Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi jadid tëëkɛ mi lɛr rɔɔdɛ kä social media mi go̱o̱r nɔ bä nyuak yɛ kɛɛl. Kuayɛ lɛ kui̱c ɛn ɣöö ŋu mi lɛr rɔɔdɛ, but ɛn ɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. So wut ɛmɛ ŋäc yɛn diaalɛ. Okay. Tëë mi lat kɛ kɛ kui̱dɛn täämɛ kä social media, but ka̱n ɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi lɛr rɔɔdɛ, but go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl. Kä Nuer Online TV channel, lanɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bä mɛn daan tuɔɔk bä jɛ confirm, but ca jɛ post nɛy ti ŋuan. Ɛn jɔw raan ca post ca lat ɣöö jɛn i̱ ca jɛ yiɛn thia̱a̱ŋ. Kɛ wäär gua̱a̱th ɛ yian jɛ thi̱n ɔ wa i̱ yian jɛ rɛy dhuaarɛ thia̱a̱ŋ kɛ wäär. Kualɛ go̱r ɣöö nɛmɛ dee jɛ ŋa̱c mi ɛ thuɔ̱k walɛ ciɛ thuɔ̱k mi tëë ram mi mɔ thiee kɛn kiɛ ram mi te rɛy wec. Kɛ gɔaa banɛ kɔn la̱r kɛ rut banɛ kɛ ŋa̱c. Kɛ jɔw ca kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ wa Peter Lamboth, jɛn Honorable Peter Lamboth, jɛn ɛ former SPLM party Secretary General kä kumɛ Kiir Mayardit, tëë piny Kiir Mayardit. So cɛ te kɛ SPLM-IO, tëë piny SPLM-IG. Ɛnɔ ca ku lat ɛn ɣöö thia̱a̱ŋ kɛ wäär rɛy dhuaarɛ ca jɛ yiɛn. So jɛn go̱o̱r mɔn ɣöö bä kulɛ confirm kɛ mi lat kɛ kä social media mi ɛ kac walɛ ciɛ kac. Deri mi loc piny gua̱a̱th mɔ gɔ̱r piny kɛ ɣöö ba jɛ nɛn ɛna. Ca jɔw mɔ ca jɛ lat kä social media ni gua̱a̱thdan. Ɛnɔ cɛ wee kä page dɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ ŋa̱c jɛn ɣöö mi ɛ thuɔ̱k walɛ ciɛ thuɔ̱k, but thilɛ mi cɛ post. So mi jakä kä suspicious bä ni ɣöö dɔ̱ŋ ca jɛ yiɛn. So jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl, go̱o̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ luath kɛ ɣöö ba jɛ ŋa̱c. Ɛm dan lɛ rɔɔdɛ Honorable Peter Lamboth, ɛ ram kɛɛl mi la kuäär ni kä SPLM party, ɛ mi la Secretary General, cua gua̱a̱dɛ cua jɛ bi woc cua rardiɛn cua jɛ la̱th thi̱n. So ɛ ram mi key figure kä kumɛ Kiir Mayardit. Ɛn bia te mal.